Ma didok paditai. Waktu tinggal 5 menit. Siapa saja yang sudah selesai mengerjakan sudah bisa dikumpulkan. Adong do diiba 6 silung tutu jarak di papungu di lehon tujulu. Dan sadia leleng idok mangusik. Waktu tinggal 3 menit. Kalau idok soni hampir sudedo nasida remajai pataruon harotasna. Mabiar nasida sotung sanga sudah tiki. Alai adong do sahalak sian remajai. Terus ibana manurat dope. Marsitutu ibana manurat. Jala hebana di nomor sere dope mana manurat. Mangaleon halus ahana binotom taringot tuhalak partigor dot pangalahona 1 menit 10 tetap dope banak di nomor sada dang dope yelusi banak nomor 2 dope dok paditai waktu habis sudah bisa dikumpulkan pas di dok soni pitor pindah bemana tu nomor 2 ima ahana binotom taringot tuhalak parjahat dot pangalahona dang sanga be tiki ujungna di surat ibadah ma'alus na songonon danga dong tikikku mamikiri pangalahoni parjahat titik dungi dikumpul ibadah dung di pareso amang padites di harotasi laho mamuten laho pilitonna tolu halak alus na dumenggan mekel suping do ibana huhukma didok di bakasar rohana tohoro tu harus dibayon ninna ima tu remaja na parpudi mengumpulkani ala diban alusna dang adong sangat tikikku mamikiri pangalaho di parjahat ninna gabe dipilih paditaido isada nakin si pilih totolu jala dipilih ma dua naik na domenggan kamang do inang disada sisi tohodo tutu alus ni remajai dan adong tikikku mamikiri pangalaho ni parjahat tak ada waktuku memikirkan orang jahat dan perilakunya nampenian sabutulna alus na pinangido na ima patorang ma aha pangatusyomu taringot tu parjahat do pangalahona alay alahopik do tiki waktu terbatas gabe sosanga ibana patorakon isi do parjahat jalabohado pangalahona alay lausonima di ban alusna tohom siati akama